Andrei Sidorenkov, palju õnne Leegioni esimesed kolm punkti Premium liigas kirjas. Täna te olete nõus, võitlesite ja teenisite selle võidu välja. Aitäh kõigepealt. Ja, ja teil on õigus, et täna oli siuke võitluslik mäng. Isegi siis, kui nad jäänud kümne käsi, mängi jäänud lihtsamaks, et pidime ikkagi nende pikka palidega palju vaeva nägema, aga täna läks hästi. Kui palju teid nii-öelda karastasid need kaks eelmist mängu Flora ja Levadia vastu? Väga, väga keeruline hooaja algus kohe, aga te tegelikult seal ka olemas mängus võitlesite kõvasti ja täna nüüd suutsite lõpuks selle paremuse maksma ka panna. Peatreener ütles, ma mäletan enne hooaja algust, et talle meeldivadki sellised rasked algused. Jah, mulle meeldivad küll, et samamoodi, et pigem minu mängisin kogu aeg tugeva vastasega, et ainult niimoodi me saame paremaks ja meie noored mängijad, kes tahavad jõuda tippule, nad kasvavad just sellises mängudes, et noh, esimesed kaks mängud olid jah, samamoodi võiduslikud ja et nii lihtsalt me ka ära ei andnud, et selles mõttes, et võib olla mõned isiklikud vead, need, mis otsustasid need mängud. Täna me tegime vigade parandust ja täna läks paremini. Oli see sulle isiklikus plaanis ka tähtis võit? Sa oled siin Hiiu staadionil ju päris palju mänginud, aga palju särgist? Ei ütleks, et teete erinev, sest terve võistkond on juba vahetanud, et selles mõttes tunned on hea, et noh, iga kord kui võita on hea. Kahju, et täna pealt vahetajat ei olnud ja tahaks kuulda neid ka, aga selles mõttes, et on hea tunne ja esimesed kolm punktid on väga, väga hea. Olgu, aitäh sulle!